Koj puas kheev xav hais tias koj ib txwm ua hauj lwm tsis tau, koj nrhiav hauj lwm tsis tau, koj pais xab mav qhov twg los yeej tsis muaj neeg yuav txais koj los ua qhov koj xav ua ntawd. Thaum lawv has koj los tiam sis koj twb ua tsis tau raws li qhov lawv toob kas thiab qhov lawv khaj mais. Ces qhov no thiaj yog ib qho npa nham hais tias yog ua li cas, yog yus tsis muaj khuam xa maj los los yog tsis paub dab tsi kiag li. Tiam sis qhov tseeb tiag ib tug neeg nyias muaj nyias txoj kev txawj, nyias muaj nyias txoj kev ntse. Tej zaum koj tsis txawj yam uas lawv muaj ntawd tiam sis koj kuj txawj yam koj ua tau ntawm koj tus kheej no na. Ces tsis txhais tias yus yuav pais ua hauj lwm qhov no qhov no kom muaj lawv txais, muaj li no mas thiaj li yog hais tias qhov koj ua tau no na. Muaj ntau ntau yam hauj lwm tas zog nyob ntawm koj txoj kev rau siab, koj lub hom phiaj uas koj yuav mus xwb. Yog ua li cas thiaj li hais li ntawd? Es yog hais tias tag nrho pais kawm khu pais kawm no tsis muaj cov ua li no tuaj ne, es peb lub neej yuav phav tha na li cas? Txhais tau tias peb tsis tas yuav pais keej xab phoj khu, peb tsis tas yuav pais keej xab phoj physics, peb tsis tas pais keej xab phoj thaj mos, nws muaj ntau ntau yam. Tej zaum koj tsis txawj yam tod los koj yuav tsum txawj lwm yam. Kuv muaj ib leej no yuav los piav rau peb sawv daws mloog. Ib khub txiv tub, txiv, kuv lub neej kuv yuav ua li cas? Cas thooj li kuv tsis paub ua dab tsi kiag li, kuv ua dab tsi los yeej tsis tau, kuv pais xab mav qhov no los yeej tsis tau. Tus txiv thiaj tias, tub, yog li ces koj coj lub pob zeb no coj mus. Thaum nws coj pais ntawd ces nws txiv tias, yog tias muaj leej twg noog ces koj tsa ob tug ntiv tes no. Tus tub nqa pais nyob ntawm tej laj muag zaub, muaj ib tug txiv neej los noog tias, no li cas? Ces tus tub ua yam tus txiv hais, tsa ob tug ntiv tes. Tus txiv neej ntawd tias, o, no yog 20 phav los? No ces tus tub thiaj li rov qab los ntawm txiv hais tias, txiv, lawv yuav 20 phav, yog li me tub, koj sim coj pais rau tom lub hab kho tsheb ho. Pais tod ces lawv noog tias, koj lub pob zeb no muaj li cas? Tsa ob tug ntiv tes. O, no yog ob xees los? Thiaj rov qab los ntawm txiv tias, txiv, lawv yuav ob xees no. Tus txiv thiaj rov qab hais rau tus tub hais tias, yog li koj pais rau tom hab muag kub. Tus tub thiaj pais txog tom hab muag kub. Ua, lub pob zeb no koj nqa ntawm qhov twg los? Koj yuav muag li cas? Tus tub thiaj rov qab tsa ob tug ntiv tes no dua. 20 lab los? Koj puas tau paub tias peb ua neej nyob tej zaum koj ua tsis tau qhov no los tseem tshuav qhov tom ntej uas koj ua tau. Cia siab tias koj nrhiav tau koj qhov hauj lwm koj ua tau thiab koj txawj tshaj nyob rau yav tom ntej. Zoo siab, ntawm no kuv yog Kuam.